Tere õhtust kõigile! Täiesti arusaadavatel põhjustel on täna meil väga vähe kuulajaid, sest ilm on väljas väga ilus ja lubati, et kohe-kohe jälle muutub. Aga teemaks on jälle siis koolielu töövahendid ja täpsemalt siis need, mis on aprillis lisandunud kooliellu. Ja teen neist kiire ülevaate. Et tegelikult siis täiesti uute töövahendid täna lisandusid siis kooliellu TAK, Bamboozle, Listango ja Simple Site. Ja ma usun, et igaüks leiab neist mõne, mida ta tahab pärast võib-olla lähemalt uurida või katsetada, sest nad on päris erinevad. Ja juttu on siis ikkagi koolieluportaalist ja nende töövahendite osast seal. Ja siia siis igas kuus tulevad üles uued juhendid, umbes neli või mõnes kuus ka veidi rohkem, selles kuus neli. Ja täna on siis aeg teha ülevaade just nendest, mis siis aprillis lisandus. Nii, aga alustame. Kõigepealt selline töövahend nagu TAK, mille juhendi on loonud Tuuli Koitjärv. Ja Tuuli Koitjärv on seekord loonud koolielule kohe päris mitu juhendit, kolm. Need on kõik videojuhendid. Ma panen teile selle koolielu linki ka ja siis tutvume selle vahendiga natukene lähemalt. Et kui mina siis seda TAK-i vaatasin, siis minu jaoks siis oli tegemist nagu sellise keskkonnaga, mis meenutus mulle, noh, ütleme natukene võib-olla sellist mingit kodulehe tegemise keskkonda. Ja teise poole pealt siis ka, noh, ütleme sellist mingisugust lihtsalt, noh, flyeri tegemise keskkond. Et ma jagan teiega oma ekraani, et ma saaks näidata siis seda TAK-keskkonda lähemalt. Ja Tuuli Koitjärv ise siis ütleb, et see on eelkõige selliste teemakogumike koostamine ja sinna saab väga palju erinevaid asju lisada, pilte, videoid, kaarte ja nii edasi ja saab neid siis teistega ka jagada. Nii et ma lähen siis sellele aadressile tak.com ja selleks, et siis seal toimetama hakata, siis kõigepealt on vaja endale teha konto. Ja konto tegemises ei olnud mitte midagi keerulist. Vaatame sellega korra üle. Ma võtan teise brauseri. Et selleks, et siis kontot teha, valin siis selle näiteks kas või selle login akna või siis siin juba esialmises aknus on ka sign up, et panen meili aadressi, kasutaja nime, salasõna või siis ühendan selle Instagrami või Facebookiga. Me näete, siin on isegi rohkem veel Twitter, Google, Edmodo ja Office 365. Nii et on võimalik siis seda ühendada ka teiste siis keskkondadega. Ja samuti soovitatakse iPhone'i appi, mida siis saaks kasutada, aga meie vaatame teda siis praegu brauserist. Nii, ja kuidas see siis käib? Kõigepealt ma siis näen siin, mis siis üldse siin tehtud on. Et ma võin võtta mingisuguse siis sellise flyeri või väikese koduka ja vaadata, no siin on keegi teinud, miks on siis joogat lastele vaja näiteks. Seda tüüpi sellise kogumiku või siis väga erinevaid, et noh, et ta soovib tõesti ka ideaalselt mingisuguste asjade koondamiseks, et kus ma saan kõik need olulised asjad kokku panna. Ja kuidas siis, ma saan siis vaadata ka neid, mis on siis kuidagi ära märgitud, mis on siis sellised trendikud, top userid, kes on hästi palju teinud neid, nii et noh, et on siis võimalik ka neid erinevaid valmis tehtud asju vaadata või siis ka lausa otsida, et kui ma tean, et midagi on olemas. Nii, kui ma nüüd siia maja peale klõpsen, siis ma saan jälle nagu esilehele. Ja minul on praegu näha, minul on siin üks katsetus, aga noh, ma võtan täiesti nagu uue, et kui ma klõpsen siis selle rohelise nupu peale, pliiatsi märgi peale, siis ma saan kõigepealt valida, et missugust
seda takki ma siis luua tahan, kus ma tahan täiesti tühja teha, ise endast kirjutada, noh, ühendada näiteks Instagramiga, panna pilte, lausa blogi teha, kooliprojekti või siis mingisuguse vestluse. Noh, ma valin selle täiesti tühja, et siis saab seal kõige rohkem nagu teha. Ja kui ta mul siis sellisena siin ette tuleb, siis ta juba natuke hakkab mind õpetama, et noh, et siia üles, ma panen selle kinni, et siia üles ma saaksin, aha, nüüd siis nüüd juba äppi vaatama. Siia üles ma saan siis kirjutada pealkirja, ma olin selle headlinesid ja siis kirjutan, et noh, et näiteks meie projekt. Nii. Ja kui ma tahan siis siia midagi lisada, siis ma saan, noh, siit panen näiteks teksti ja saan panna midagi veel teksti, nii, siis valime siit foto, fotosid siis saan otsida, noh, vaatame, kas kevadust on, kevadust otsin, nii, siis leiab mulle ka siin erinevaid fotosid, saan neid siin niimoodi natukene nihutada. Noh, väga ilus, et on mul nüüd mitte küll kevadest just, aga no midagi see on. Nii, võtame näiteks siis selle. Ja siis paneb ka ilust juurde, et kelle foto see on. Nii ta on. Ja siis saan ma ka lisada video. Video on muidugi siis mitte niimoodi, et ma laeksin ta üles, vaid ma saan erinevatest, siin on isegi upload. Tavaliselt video uploadid, mul ei ole ühtegi väikest videot, et nad on tavaliselt mingid mahupiirangud. Aga enamasti on mugavam siis panna ta kas YouTubeist või Vimeost ja siin on veel siis erinevaid keskkondi. Siin on antud Animoto ja Instagram ja Vine ja veel öeldakse, et veel 300, nii et, no, et kui tihti on erinevatel keskkondadel lihtsalt niimoodi, et ühest või kahest, siis siin on hästi paljudest kohtadest. Nii, siis on võimalik panna siia ka kaarti, see tähendab, et ma otsin kaardilt midagi üles ja panen kaardi ka, et näiteks meil on mingi projekt ja panen selle asukoha. Ja noh, siis on siit müügi asjad ja et ma saan mingit väikse ankeedi teha ja meediat ja siis see repondee silvub lehe, et palun vastake, nii et noh, et igasuguseid erinevaid asju saab siis siia lisada. Ja siit paremalt poolt ma saan siis määrata värvi, et missugust värvi see asi mul siin kõik on. Et need värvid on siin, noh, sellised päris valiks midagi rohelist kevadist. See on soojem. Et saan siis valida siit värvi. Siis edasi ma saan valida, et mis fondid siin on. Nii, no näiteks siis vaatame, kuidas see sobib. Nii, et, no, et see kujundamine käib nagu hästi, hästi kergelt ja lihtsalt. Nii, ja siis on ka erinevad mustrid, mis ma saan panna. Et lisaks sellele, et mul on see roheline värv, ma saan näiteks määrata, et tal on mingisugune selline muster peal või selline väike faktuur. X-squares. Ja siis on, siin on veel mõningad võimalused, et ma saaksin siis muuta selle urli ära, et ta tuleks, ma panen katse kevad, vaatame, kas ta lubab. Siis kas ma luban siin kommenteerida ja kas ma tahan näiteks siis ümaraid nurki, näete, nüüd läksid nurgad ümaraks. Ja siis on siin see jagamise asi, et ma saan jagada teda siis erinevates kohtades, et jälle hästi paljud keskkonnad on siia toodud, aga kõigepealt ma pean ta siis avaldama, et publish. Ja näete, antakse mulle see aadress ka kohe väga mugavalt. Nii et, ja nüüd on siis jälle unnik keskkondi või siis noh, ma võin lihtsalt võtta kopi ja panna selle näiteks nüüd teile, et te saate siit vaadata. Nii. Kas see keskkond meenutab teile äkki mõnda teist keskkonda? Et kui mina siin toimetan, siis mulle tuleb praegu meelde veel üks teine keskkond, et kui ma lähen kooliellu ja võtan siin nüüd, vaatame korra selle kodulehekülje osa, siis väga sarnane sellele on tegelikult Smoori keskkond, et kuhu on samamoodi võimalik siis niimoodi üksteise alla luua selliseid flyereid,
ja noh, panna nagu järjest, nii et noh, et noh, ütleme, mingisugust sellist suurt lehekülgede süsteemi teha ei saa, aga ma saan nagu teha sellise, noh, mingisuguse kogumiku mingitest asjadest. Ja praegusel hetkel vaadates mul on tunne, et TAK on veidi võimetam kui Smoor, et mina olen siiamaani teinud oma keskkonnad või oma need laierid asjad Smooris, siis praegu mul on isegi tunne, et võib-olla peaks TAKi proovima, et erinevaid keskkond ja kõike on rohkem. Ja Tuuli Koitjärv on teinud siis teiluse juhendi. Nii, aga kuidas teile tundub, et see TAK keskkond, et kas keegi juba jõudis siit midagi põnevat leida või ise katsetada või vaadata nutivahendiga näiteks? Siin on mingisugune loodusteemaline. Võt see mitmekesi koostoimetamine, see huvitas mind ka. Et vaatame, ta juba lubab mul nagu seda jagada, aga ma võtan uuesti ette mõne enda oma ja vaatame, kas seal on see võimalus. Nii, et kardan, et ega nad vist eriti ei võimalda, aga korra kontrolline. Nii, siin siis kui ma toimetan, siis olen ma toimetamisvaates. Nii, valin selle, pliiatsit ma ei taha. Nii, siit ma saaksin neid asju siis kõiki juurde lisada, kui ma tahan. Ja siit kõrvalt siis avada selle paneeli. Nii. Sest et siin ta annab ikkagi ainult selle variandi, et ma saan teile anda selle aadressi, aga et ma kedagi kutsun nagu veel toimetama. Võtan Smiteaks lahti, kas huvitav siit ma saan. Taylorit Publics. Et ma katsetasin seda nüüd esimest korda eile õhtul. Nii. Siin on settingutalt. Aha, näete, ma saaksin nagu selle ära anda selle õigused, et kui praegu on minul õigus seda toimetada, siis ma võiksin panna saatada kellelegi teisele. Et mul on vaja siis sellisel juhul selle TAKi nagu kasutaja nime ja siis ma saadan ta sinna. Et see võib olla muidugi ka päris huvitav, et ma teen mingisuguse osa ära, siis saadan õigused kellelegi teisele, keegi teine jätkab ja siis võib-olla saadab selle mulle tagasi. Et see on nüüd selline asi, mida tasuks võib-olla natuke suuremate õppijatega proovida. Et koostoimetamist ei ole, aga seda, et ma saan teda niimoodi saata ja pingpongina, see kõlab küll päris hästi minu mõelest. Et ma ei ole seda nagu sellisel viisil näinud, et see on sellisel viisil lahendatud. Selleks peab muidugi olema siis sellel kasutajal tehtud TAK keskkonda konto. Nii, siin Aime ütleb, et temale meeldib Blendspace, et see on see nii kui kõige armsam. No Blendspace mulle meeldib ka. Aga mulle kohati võib-olla tema kujundus nii palju ei meeldi. Nii, aha, Anne ütleb, et ma proovin talle kohe edasi anda. No vaatame, siis on kohe näha, et mis siis saab, kas sealt midagi muutub. Et anname Annele nii edasi ja vaatame, kas ta midagi saab ära teha. Nii, nüüd Eiki siin saab, nii, saadetakse ja 7 päeva on siis aktiivne see kutse. Nii, Anne, nüüd peaks sulle tulema. Eiki ütleb mulle siin privaatselt, võib panna iga ühele ka everyone valige siis alati, et see on selle meie veebiseminari keskkonna äda, et ma pean alati ülevalt vaatama, et jah, jälle üks konto. Tegelikult ma siin alguses näitasin, et ega seda jälle ühte kontot tingimata tegema ei pea. Et võib ka olla sellisel viisil, et see, ma ühendan selle mõne teise kontoga ära. Nii, vaatame, mis siis nüüd juhtunud on. Mulle tuli mingi teade, et meie projekt TAK on antud siis Anne Krullile. Nii, väga põnev, kui ma nüüd uuesti võtan need enda omad lahti, siis minult on ta nüüd kadunud. Näete, mina teda siin enam ei näe.
ja kui ma nüüd siis vaatan, ma saatsin teile vist selle. Ei, mis me selle aadressiks panime, ma panin teile chatti selle aadressi. Nüüd ma otsin üles katse kevad. Võt, nüüd peaks Anne seal juba toimetama, siis, sest tema tegi konto. Ja ma võtan selle aadressi uuesti. Ja vaatame, mis saanud on. Nii, mina jõudsin panna meie projekt ja veel teksti. Ja Aasi on alla lisandunud veel Tere Ingrid. Ja siis on üks liblikas. Nii et tundub, et see on täiesti võimalik. Plus mina saan siin ka vist veel vestelda. Et kui ma nüüd võtaks selle private chat. Aha, ma pean seda tegema selles sisse logitud aknas. Nii, proovime siis siin. Me saame nüüd te näete täpselt, kuidas siis me saame siin toimetada kaekesi. Et nüüd on näha, et Anne Krull. Paneme siit uuesti private chat. Et kas see on võimalik? Nii. Nüüd olen ma sattunud siis juba järgmisse aknasse. Saadan. Tere. Kuidas toimetamine läheb? Et loomulikult on see selline, et kui ma tahan tagasi saada, siis mul peab olema Annega kokkulepe, et ta mulle saadab. Et võt, et siin, kui me räägime nüüd koolist kui sellisest, siis see on kindlasti keeruline. Nii, mulle tulevad kohe teatad, et aha, tasakesi, nii väga hea. Et kui koolis võib juhtuda, siis mõni võib-olla seda edasi ei saadagi või teed midagi siis sellist, noh, võib-olla mitte nii head, aga no samas jälle minu mõelest on see päris põnev, et mingisuguseid asju sellisel viisil toimetada. Keegi teeb midagi ära, saadab järgmisele, see saadab jälle tagasi, et kui panna väga täpselt see asi kirja, et no, et kes kellele ja millal, siis ma arvan, et see on nagu täiesti võimalik. Ja kas te panite tähele, et tegelikult ma saan teha sellest asjast endale duplikaadi, et kui ma nüüd lähen uuesti oma takkide juurde, siis ma võtan nüüd praegu selle, mul on siin üks teine ka, mis ma eile katsetasin, siis näete duplikeid. Et põhimõtteliselt ma võin teha nii, ma teen endale duplikaadi sellest ja siis saadan selle asja edasi. Nii et siis on nagu jäänud need teine variant, see eelmine jääb ka mulle ikkagi, nii et ma saan sellega natukene tegema. Aga no, minu mõelest tundub igati põnev asi. Et noh, väga lihtsalt saab valmis sellise ilusa asja, et noh, et saab pilte panna, saab teksti panna, isegi videot üles laadida, no näete, siin on juba terve hulk Annel toimetatud ja saab ka siis noh, neid asju siin kommenteerida, et siin on nüüd näha, et siin on leave a comment, ma saan siia mingi kommentaari panna ja nii edasi, nii et noh, et tegelikult selline sotsiaalne keskkond ka, kus saab mitte üksi toimetada, vaid ikkagi juba mitte. Nii, ja Aimi juba ütleb, et on ikka päris hea keskkond. Ja? Ma usun, et õpilastele meeldib ja no, nendele meeldivad, ma olen märganud, et kõik need, kus on nagu seda kujunduse võimalust, on palju erinevate asjade panemist. Ja Anne kirjutab, et see liblikas pole minu huvitav, kas mina panin selle või? Või no, sa näitavasti otsisid, eks ole, kusagilt, et siin ta lubab otsida ja ma arvan, et see otsimine on selline, noh, et ta otsib jälle selliseid pilte, mida on lubatud siia panna, nii et noh, et siis ma ei pea muretsema kõige autoriõiguste ja kõige muu pärast, et see keskkond juba ise on seda võrra asjalik. Ja noh, sellised väikesed ülevaated, et mina olen näiteks nüüd seda Smoori oma koolis kasutanud. Võib-olla näitan selle ka üle, et missugusel viisil, et näiteks kui mis mõttes, mulle tuli teada, et Natasha has contributed to your screen. Huvitav, kuidas tema sisse sai? Siin hakkavad juba väiksed anomaaliad tekkima. Nii, et näitan teile siis korra näiteks ühte näide, et kuidas saab kasutada õppetöös ja see on küll Smooriga tehtud, aga põhimõte on sama, et noh, et näiteks et tabelitöötluse materjalid klasside kaupa,
et noh, kui ma ei tahagi mingit kodulehekülge teha, vaid kui ta mahub nagu ühele lehele ära, et noh, midagi sellist, kus on pandud ka lihtsalt ülesanded, mingid linkid, mingisugused pildid, asjad, nii et, et noh, selliseid asju on võimalik teha ja noh, neid olen ma ise teinud sellest Smoorist päris mitmeid. Seal on küll teatud arv, et mitu tohib kokkuvõttes teha, aga ma arvan, et nüüd edaspidi, kui mul on veel midagi sellist vaja teha, just mingi konkreetne, hästi konkreetne asi, siis ma saan kasutada näiteks takki. Aha, selge. Nii et see on ikkagi kasutaja pilti. Nii, aga ma arvan, et seda takki saate pärast edasi uurida, et vaatame nüüd koolielust järgmist vahendit. Ja see on nüüd selline, kes on nagu bambusel, et alguses ma ei saanud aru, et millega päriselt on tegemist. Et bambusel on siis selline hariduslikud meeskonnamängud ja siis kui Tuuli saatis, siis ma mõtlesin, et mis mõttes ja kuidas, aga siis kui natukene mõelda sellise asja peale nagu näiteks kuldvillak, et siis nagu väike võib-olla selline seos tekib, et noh, et kuidas see asi käib. Ja saab siis sinna lisada kõike pilte ja nii edasi ja ma siis tegin ka ühe mängu. Ma võtan selle mängu lahti ja selle mänguga on nüüd niimoodi, et sellel, kui ma panen teile nüüd selle linki ka, on siis erinevad nagu vaated, et seda on võimalik õppida. No mina võtsin nüüd puhtalt koolielust tegin kiirelt, siis ma võtan selle study mode ja siis on tuleb küsimus, siis ma panen check, kui see oli õige, siis ma panen ok ja siis mul hakkavad tekkima nagu need pluss ja miinus. Et see nüüd meenutab minu mõelest natukene siis sellist, no mingit sõnade õppimise keskkonda, eks ole nagu need Quizlet ja need erinevad asjad on, et, no, et ma saan panna siia mingisugused asjad kirja ja siis neid asju harjutada ja õppida. Aga teine variant on siis seda mängida mänguna. Ja kui ma võtan nüüd selle play game, siis mulle kõigepealt siis antakse ette, et kuidas ma tahan seda mängida, et kas nagu sellised kuldsina või siis klassika. Et siin antakse mulle veel mingisuguseid selliseid noh, väikseid vimpasid nagu vahele, et, noh, et mingisugused, mis punkte ei anna ja nii edasi, et teaks seda mängu nagu põnevamaks. Aga noh, no, ma võtan siis praegu näiteks selle klassi. Ja nüüd on siis põhimõte on selles, et mul on nagu tiim 1 ja tiim 2. Noh, ma olen näiteks klassi ees ja nüüd tiimid hakkavad valima küsimusi. Et kas keegi teist nüüd näiteks julgeks valida siit ühe esimese küsimusi. Et küsimusi on praegu 16, et ütleb lihtsalt mulle siia chati ühe numbri. Et missuguse küsimuse me võiksime avada. No nii, 1. Nii, avan siis küsimuse 1. Nii. Ja küsimus selline, mitu esitluste töövahendit on koolielus? Et kes leiab sellele vastuse? Palju. Palju on vale vastus. Seal peab olema otsige täpselt. Et ma panin just sellise, tegin sellise koolielu kohta, selle portaali kohta, et kas oskate leida, et kus te saate teada selle õige arvu, et palju on siis koolielu töövahendit all, kui te lähete sinna, seal on märksõna pilv ja kui te võtate seal esitlused, siis kui palju neid konkreetselt on erinevaid keskkondi, millega teha esitlusi. Et vaadake, kas te leiate. Siis on tiim 1 juba hakkab varsti punkte saama. Nii. No, näitan teile ka lähen siia. Töövahendid, valin esitlus. Nii, ja siis ta mul siin üleval tegelikult näitab seda arvu ka, et kui palju neid siis täpsemalt on. Oh, nii, Kalle juba pani, siis ma saan siin kontrollida. Nii, ja no võt, kuna Kallel oli õigus, siis panen siit ok. Nii. Tiim 2 sai praegu 5 punkti. Nii. Kes julgeb järgmise nüüd valida, mis võtame ühe küsimuse veel? Missuguse me võiks võtta, on kellelgi mõnda numbri eelistust. Nii, 7. No võtame 7.
Nii ja näete, seitse ongi nüüd selline asja, et ma lihtsalt kaotan punktid, see oli nagu siis selline vibka siin vahel. No ma panen siis üks. Näete, tiim üks lihtsalt kaotas punktid siis praegu. Et algas see asja meil siis tiim kaest, no kas keegi julge veel proovida. Nüüd Eiki kindlasti enam ei julge, punktid juba lendasid. Aga no, pakkuge, 14, no vaatame 14. Nii, mis sõna on puudu? Uudiskiri, no see peab nüüd veel haridustehnoloogil tulema une pealt. See on see, mis teil öökapi peal alati on. Just taimi pani e-õppe. Nii, vaatame. E-õppe uudiskiri. Nii, okei. Nii, tiim kaks kuidagi siin hakkab meil kohe ette rebima. Nii, no võtame midagi veel. Öökapil ei ole. No, nüüd on, ma ei tea, kas te olete pannud tähele, et tegelikult on koolielus nüüd olemas, eks ole see eraldi seksioon uudiskiri, nii et ei peagi te enam öökapi peal hoidma, et hoiate seal iPad ja siis saate sealt vaadata. Nii, no võtan ühe küsimuse siit täiesti suvaliselt veel. Näete, näete, nüüd see miinus viies saab, näete, sai 20 punkti, saab võita. Nii, no võtame siis ühe veel näiteks. Nii, kas on võimalik luua huvialast kogukonda? Et see koolielu all on kogukonnad, kas selline võimalik on ka, et ma teen huvialase kogukonna linnuvaatlejad? Jah. Nii, hops. Ja punktid. Punktid läksid vist või? Ma usun, et läksid. Nii, väga hea. Nii, et, no, et selline nagu mäng, noh, natuke meenutab, eks ole seda kuldvillakut, aga noh, kõik need küsimused ei ole siin nagu nende kaupa, nende siis valdkondade kaupa, vaid ta lihtsalt pani mulle need 16 küsimust ja 16 ongi miinimum. Aga ma näitan võibolla ka korra, et kuidas siis seda nagu üldse siis teha, et võtan siit selle My Games lahti ja siin näitab, et mul üks mäng on olemas ja võtan siis selle loomäng Create Game. Nii, ja siis panen talle näiteks kõigepealt pealkirja. Noh, ma panen, teeme ühe kevad lilledest. Kevad on käes, kirjeldus, mäng, kevad lilledest. Siis ma saan teile näidata pildipanekut ka ja klõps on Create Game. Ja nüüd on niimoodi, et nüüd kui see on mul tehtud, siis see vastused ja küsimused ja vastused on siis sellisel viisil, et panen siia näiteks, et mis lill õitseb kevadel esimesena, no see on muidugi vaieldav ja siis vastus on näiteks lumikelluke. Ja nüüd ma saan määrata, mitu punkti sellest saab. No, et ta võib olla mingisugune 5 punkti küsimus või 25 punkti küsimus. Et vaikimise on siis 15. Nii ja siis panen add question, tuleb siis uus. Ja no paneme nüüd ühe sellise, et valin ühe lillepildi ka choose file ja valin siis näiteks nüüd sinni lillepildi, et mis lill on pildil. Ja siis kirjutan selle õige vastuse, sinni lill. Nii, ja siis jälle. Ja siis need küsimused siis lisatakse mul siia. Aha, ma arvan, et tal ei meeldi mu see BMP fail. Ah, tuli mitu korda. Ma olin lihtsalt kannatamatu, et klõpsasin ja klõpsasin. Nii, et nüüd on mul seda sinilille siin mitu korda, siis ma saan pärast, on võimalik teda siin dubleerida, ma arvan, on see nüüd. Aga ma saan pärast neid küsimusi ära ka kustutada. Nii, ma võtan nüüd... Lähen tagasi siia My Gamesid alla. Nüüd on mul siin kevad lilled ja kui ma selle peale klõpsan, siis siin on võimalik neid kustutada. Näete delete, okei, kus mul läks neid nüüd pildiga hästi palju, okei ja nii, okei. Nii, Kalle kirjutab, et ta on juba eelnevalt teinud lillemängu saksa keeles. No nii, kuidas see siis välja tuli ja mida siis õpilased sellest arvasid? Et näete, siin on kohe täiesti olemas 20 lille ja saab harjutada. Kullerkupud ja kõik asjad on olemas, täpselt see, mis minul praegu. Ja nii study mode kui ka siis see play mode on olemas. Et
ja muidugi mina ütlen selliste asjade peale, et väga ilus, väga ilusad pildid ja väga, väga, ma kujutan ette, et väga tore mäng. Et tegelikult nii nagu ma alati ütlen, et ega siis õpetaja ei pea neid 20 või 16 küsimust tegema, vaid et tasub ikkagi teha, lasta õpilastel teha ja hiljem mängida. Et ja praegu on kevad tulemas. No võtsin siin Kalle oma ka korra lahti. Et noh, kuidas siin on meil Aimi ütleb kindlasti kohe ära, millega on tegemist. Nii, hopp. Ja siis jälle, okei, ja siin huvitav, et alustab see alati Team 2, kes saab oma punktid, jah. Nii, ja siis ma saan jälle kontrollida, panen jälle okei ja nüüd sai teine tiim. Nii, et noh, et ma panen natuke, et läks valesti ka. Nii. Ja siis need lähevad alliks. Nii et noh, et selline mänguline asi ja ma kujutan ette, et õpilastele väga meeldib. Nii, kuidas teistele tundub? Kas tasub proovida ja vaadata või nüüd eriti kevade poole, kuigi ma arvan, et sellise ilmaga on õpilasi ja õppijaid üldse raske kinni hoida, et loengusaalid on kindlasti tühjad ja klassiruumides kipuvad nad ka rohkem ütlema, et lähme õue. Nii et suhteliselt keeruline. Nii, panen selle mängu ka kinni. Kas saab rohkem sisestada? Ma usun, et küll saab, sest et, no, et Kallel on nüüd 20 siia sisestatud ja ta nähtavasti valib neid asju siis juhuslikult, et kui ma nüüd mängima hakkan, panen selle lahti, siis näete, ta võtab 16, aga ta võtab juhuslikult, nii et no, et ma võin siia sisestada ka 30 ja siis ta võtab neist juhuslikult. Nii et noh, näiteks kui ma nüüd õpilastega hakkan mingisugused asju õppima, meeskondi. Meeskondi paraku on ainult 2. Et siin mina ei näinud seda varianti, et ma saaksin rohkem panna, et kui ma play panen, siis siin seda võimalust ei ole. Ma usun, et küllab nad jälle arendavad mängu ja sellisel juhul saab, aga mis on nagu selle puhul jälle hea selle mängu puhul, eks ole, et siia saab panna fotosid. Et väga tihti nendes lihtsatest kuldvilakusüsteemides seda fotode panemise võimalust nii palju ei ole. Et siin on jah, tuleb klass pooleks jagada ja siis on võimalik. Nii, veel küsimusi või kommentaare? Iseenesest keskkond tundub väga lihtne, eks ole. Ja siin on võimalik siis ka mänge otsida, Featured Games, siin on siis näete Food ja Drink ja siin on ikka tehtud neid kuulsad kohad, mida ma tunnen ära, Simple Past Mistakes. Ai, või ma näen juba ise siin asju, mida tahaks täiesti mängida, nii et noh, et siin ma vaatan, on inglisekeelsed maailma lipud ja nii edasi, nii et noh, et tasub ka seda vaadata. Et mis on juba tehtud. Ma vaatan, et inglise keele grammatikat on siin kohe üks jagu, nii et ma pean pärast seda osa kohe natukene lähemalt vaatama. Nii, ja keskkonda konto loomine on ka jälle ääretult kerge, et siin ei ole nagu mitte midagi keerulist. Et no, et Tuuli on näidanud selle oma videos ilusti ära ka. Nii, aga tundub, et praegu rohkem kommentaare ja küsimusi ei ole. Et lähme siis edasi järgmise vahendi juurde ja selleks on siis Listango. Et Listango on siis üks sotsiaalsetest järjehoidjatest. Ja mõne, ma ei tea, kas teie oma elus neid sotsiaalseid järjehoidjaid kasutate. Tähendab siis, et no, et mul on usagil veebis järjehoidja, kus on siis minu need kõik vajalikud lingid olemas. Kellel on, mis lemmik. Ma tean, et päris paljudel oli GetVaps, aga GetVapsiga on mingisugused anomaaliad juhtunud ja seda nii lihtsalt enam kasutada ei saa, nii et selle tõttu on nähtavasti Tuuli ka otsinud teisi vahendeid. Nii et jah, TagPacker on tore, seda on ka tutvustatud. Ja sellist Tango iseenesest on ka väga selline lihtne ja tore. Nii ma lahetan praegu oma koha ära, sest päike praegu keeras niimoodi aknast sisse, et ma juba hästi enam ei näe. Nii, aga vaatame siis seda
tag või siis seda listangot. Ja tegelikult on järjehoidjad tõesti veebilehitsejatesse sisse ehitatud ja seal on neid ka loomulikult mugav kasutada ja on võimalik ka neid kaasa võtta, kui ma seal sisse login ühe või teisega. Aga no näiteks minu töö eripäraks on see, et ma töötan hästi erinevate arvutitega. Ja sellisel juhul, kui ma töötan erinevate arvutitega, siis on hea, kui mul on need veebis need järjehoidjad. Ja teine asi veel, milleks väga paljud õpetajad, õppejõude järjehoidjaid kasutavad, on see, et nad tahavad linke jagada õpilastega. Ja võt õpilastega linkide jagamiseks on siis need sotsiaalsed järjehoidjad nagu suurepärased. Nii et see listango asub siis jällegi aadressil listango.com. Nimi jääb õnneks hästi meelde. Ja selleks, et siis alustada, selleks ma lihtsalt klõpsan Get Started, It's Free ja pean tegema siis konto. Ja konto loomine on ka jällegi ääretult lihtne, et panen kasutaja nime, maili aadressi ja salasõna. Ja juba ma olengi seal olemas. Nii, minul on jälle proovisin konto ära. Ma ise olen kasutanud Deliciousit ja mul on seal siia maani teatud asjad niimoodi üleval, et nende sotsiaalsete järjehoidjatega on selline lugu, et kui tahta neid niimoodi järjepidevalt kasutada, siis peab kohe alguses korralik olema. See tähendab, et mul peab kohe alguses need asjad olema korralikult pandud. Nii, aga mis siin siis on? Kõigepealt on siis siin näha minu nimi. Siis need, mis on iljuti pandud, siis noh, mul ei ole ühtegi nagu niimoodi märgistatud selle tähega. Ja siis on minu need listid. Listango on vaikimisi kohe olemas. Ja siis ma panin siia juurde ühe töövahendite oma. Tegin, siis see on siis mõnes mõttes nagu selline kategooria või siis nagu kaus. No ma panen nii, aha, nii hakkab siin vaikselt pirsutama. Nii, ma panen siis selle ühe listi veel juurde, et näiteks sääd list ja panen siis näiteks mingisugused õppematerjalid näiteks hakkan koguma või klasside kaupa. Nii, ja siis võin siia kirjutada kirjelduse ja siis võin ta millegi alla panna. Et põhimõtteliselt mul võib olla siin tekkida täiesti nagu selline struktuur, et panen sinna mingid asjad ära ja siis hakkan nende alla neid asju koguma. Nii, ma praegu jätan ta lihtsalt niimoodi sinna peaossa, et ma kuhugi alla ei pane. Nii. Ja panin siis selle ilusti ära. Ja kui ma nüüd näiteks sellest samast bambuusli keskkonnast leidsin, mäletate neid lahedaid mänge, siis ma kohe ütlesin, et tahaks õpilastega mängida, siis näiteks Simple Past Mistakes, siis ma võtan selle linki siit ülevalt. Ma saan muidugi listangol ka panna selle nupu endale üles, aga ma praegu ei taha, et ta mul hakkab segama. Ja siis panen siit lihtsalt, klõpsan selle noolekese peale, add bookmark, panen talle kõigepealt, paneme selle urli ära. Nii, ja siis paneme seda pealkirja. Ja siis võin panna ka see kirjelduse, et näiteks mäng. Ja nüüd siis otsustan, kuhu alla ta läheb, et kas ta läheb töövahendite või õppematerjalid alla ja klõpsan add bookmark. Nii, ja ta ongi mul siin ilusti olemas. Ja nüüd ma näen täpselt, et töövahendite alla on mul siis siin juba kolm tükki õppematerjalid alla on kolm või üks. Niimoodi ma saan neid kogu aeg lisada. Ja kui ma nüüd siis lähen siia peale sellele, mis ma lisasin, siis siia tekib see nooleke ja mida ma saan siis teha, et ma saan siis märkida ta ära selle tähega. Ja tähega märkimise olulisus on siis see, et kui ma tahan mingid asjad nagu väga kiiresti kätte saada, et ma midagi nagu kasutan igapäevaselt ja ma tahan, et nad sul seal all on, et nad on näiteks aktuaalsed või midagi. Ja siis ma saan jagada Facebookis, Twitteris, meiliga või siis kustutada ära. Nii et tegelikult selline ääretult lihtne keskkond, et mitte midagi keerulist. Teen omal kõigepealt need kategooriad ja need asjad ära, siis panen siia linkid ja siis hakkan toimetama. Ja siin vaatame, mis siin siis veel on tools. Siin on siis võimalik ka panna importida. See tähendab, et just enne oli juttu, et need veebilehitsetes on sisse ehitatud, et ma võin need siis kohe siit proovida importida siia ära
Või siis, kui mul on olemas need juba need lingid, siis ma võin ka nad eksportida, nii et noh, et siis ma nagu ei kaota ära. Ja näete, soovitatakse ka veel, et ma võiksin seda kasutada ka näiteks oma iPhone'is või iPad'is, noh, mis oleks juba täitsa tore, nii et noh, võimalusi on palju. Ja keelevalikud on siin nüüd päris huvitavad, et siin ma saan inglise keeles, ma saan aru, et see on vist hiina keeleki, ei julge öelda, ja siis hispaania keeles, nii et noh, et see keskkond on siis nähtavasti seal nendes kolmes keeles parasjagu arendatud. Ja siis on võimalik näha siis minu järjehoidjad, siis missugune on mul siis see avalik lehekülg. Nii. Minu need linkid. Siin on ma ainult asi nüüd, mida nagu ei saa päriselt teha. On, et ma saaksin ta panna privaatseks. Et see oleks nagu ka tore, kui oleks võimalik panna privaatseks, sest ma tean, et Deliciousi all on, tegelikult saab küll, näete, mitte linkide kaupa, vaid ma saan panna mingite nende, siis nõnda nimetud nende gruppide kaupa, et ma panen ta privaatseks, et noh, et mul on mingid asjad, mida ma näiteks jagada ei taha. Et ma tean, et mul omal ajal oli, kui ma otsisin unikus igasuguseid retsepte, siis neid ma ei tahtnud, et need on mul nii avalikult üleval, need olid nagu ainult minu jaoks. Nii et noh, et saate nagu oma lingid panna ja siis näiteks õpilaste jaoks lingid. Nii et noh, jälle, tore ja lihtne keskkond ja loomulikult need, kes on, nii nagu Eiki ütleb, et kes on võib-olla, noh, meeldivad need veebilehitsejate järjehoidjad, siis nendega saab täiesti ilusti jätkata. Aga ma tean, et noh, et õpetajatel on päris suur mure, et kuidas nagu õpilastega neid erinevaid linke jagada ja korrastada ja kõike muud, nii et selleks sellist Tango on jälle selline lihtne ja tore ja armas keskkond. Nii, aga kas keegi proovis? Tundus põnev. Mulle meeldib just see, et ta on niivõrd lihtne. Et mõned on suhteliselt keerulist, aga see on selline tõsiselt lihtne ja ei ole mingit, no segav reklaam natukene siin on, et no, et sellega peab nähtavasti paraku leppima, et nii nagu nende tasutute keskkondade puhul kipub olema. Nii, aga praegu tundub, et küsimusi ei ole. Nii, aga siis vaatame veel ühe keskkonna ära, et ma ütlesin, et on neli uut vahendit. Ja viimase keskkonna autor on meil siin tegelikult olemas. Nii et Anne, hea meelega lause annaks sõna Annele, aga ma ei tea, kas ta on muidugi selleks valmis. Et Anne võib märku anda, mina võin täiesti sõna küll. Et tegemist on siis kodulehe külje keskkonnaga, nii Anne lubab chatida, no võt super, et sa oled kohal, sest tegelikult, et seda keskkonda ma olen jõudnud nagu kõige vähem katsetada. Et tegemist on siis kodulehe keskkonnaga ja nii nagu on teada, siis nende kodulehe keskkondadega mingil hetkel oli neid hästi palju, siis nüüd on neid noh, jäänud nagu vähemaks. Ja see Simple Site on siis selline hästi lihtne veebipõhine, saan ise teha mingi kodulehekülje või blogi või jälle materjali. Ja see üks lehekülg siis, mis ma teen, võib koosneda siis 15 leheküljest. Ja siin veel on kirjas ka see, et tegelikult 1 euro eest siis saab osta endale domeeni ja pro-versiooni, et see ei ole nagu üldse kallis, et nad praegu hoiavad seda nähtavasti just noodava. Ja Anne on teinud ära selles mõttes suure töö, et näete, ta on teinud teile esitluse, siis ta on teinud teile videojuhendi ja siis ta on teinud teile ka sellise, mille te saate välja printida. Nii et nagu selles mõttes super, et ma tean, et on neid, kellele ei meeldi üldse need videojuhendid, kes tahaksid nagu vaadata paperi pealt ja siis noh, palju teile meeldib ka vaadata esitlust, nii et siin on kõik võimalused nüüd olemas. Nii, Anne saatis meile praegu veel näite ka, et mida tema on siis teinud. Nähtavasti ma saan siin aru, et siis see on mõne õpetaja oma, jah? Füüsika 3. kursus. Et siin on siis mingisugune koduste tööde osa,
kuhu on pandud vajalikud materjalid, siis on siin olemas väiksed need pusled, midagi saab kokku panna, väike memory mäng, sobivad paarid ja see memory mäng on loodud siin samas keskkonnas, jah? Et ma ei olegi kuhugi mujale läinud. Ja siis on veebivahendid, temperatuur ja mõõtmed ja nii edasi. Ja üldinfo. Üldinfo on siis selle kohta. Nii, aga Anne, sa võid võib-olla kommenteerida, et miks see keskkond nüüd just sulle tundub selline super hea, et millega ta su ära võlus. Ma võtan vaikselt ette ja näitan nii ka ka. Nii lihtsus, no jah, nii ta on. Aga ma mõtlesin, et ma näitan teile niimoodi ta ette, et kuidas see loomine üldse hakkab sellepärast, et simplesite.com, sest et ta on nüüd selline, et kui ma midagi looma hakkan, siis see juba see loomise etapis on nagu seal hästi palju vaja valikuid teha. Et kõigepealt siis klõpsan, alusta siin ja nüüd ma pean siis valima, et mis tüüpi asja ma teen, et kas selline personaalne blogi, on ta mingi äri asi või siis ade. Nii, kas sul on, Anne, sa soovitad midagi kindlalt valida või mina esialgu panin selle personaalse. Et no, et kui selliste klõpsata seal, kus on äri, siis tavaliselt sinna hakkab pärast veel raha küsima. Nii, ade. Ja nüüd ma pean siis kirjutama või valima jälle, et mille kohta see on spordi, no paneme, et kooliprojekt. Nii. Ja siin on erinevaid variante veel ja võin alati panna ka midagi muud. Something else. Vajutan jälle next. Nii. Nüüd ma saan valida ära, mis värvi see on. Selline värvikamma, et siin on need valikuid on need allid ja rohelised ja roosad ja no hästi palju ikka, eks ole. Ma etan selle roheka. Nii, siis valin edasi siis pildi. Ma saan aru, et see on siin selline esilehel pilt, aga seda vist saab pärast, eks ole, vahetada ka, et see ei ole siin midagi kohustuslikku, et siin võib-olla lihtsalt esialgu, noh, siis ta näitab mulle, et kui ilus see võib mul siis kõik välja näha. Noh, klaas veini täna õhtuks. Äkki käsitöö, maalimine. Et saan valida seda. Nii. Ja siis lähen jälle next. Ja nüüd ma saan valida siis sellist asja, et milline näeb välja mul siis see taus siin, et kas on siis lihtsalt seal ei ole midagi või siis ma panen mäed või mingid lapsed või õhupallid või no oleneb kõik, mis mul seal tuleb. Hobused. No miks mitte hobused? Hobused ja maalimine või linn. Nii et no, et see kujundus asi ka siin. No see alati võtab natuke aega, eks ole. Veinipudeli kordid. Kondid. Noh, paneme kondid. Nii, ja siis pean ma panema siis tälle pealkirja, noh, paneme siis näiteks minu koera kodukas. Mul kui koera ei ole, aga mis mitte. Nii, ja salvestaja jätka ja nüüd ma pean siis valima endale kasutaja nime. Nüüd ta muidugi juba ütleb... Nii, ma panen katsetaja. Ja nüüd pean valima salasõna. Nii ja nüüd tahetakse minu maili aadressi saada, et kuna ma ühega juba tegin, siis ma nüüd teen teisega ka. Nii. Ja next. Lubab veel siin spämmist hoida mind. Ja nüüd ta pakub mulle siis kõigepealt, et kas ma nüüd tahaksin kohe selle 1 euro ära maksta või no ma ikkagi võtan esialgu, et selle vaba asja. Continue. Ja siin üleval ta näitab mulle ka veel seda, et on mul siin võimalus siis minna saada selline oma domeen, kui ma lähen proobjale üle. Et mina praegu midagi ostma ei hakka. Ja nüüd on siin siis see asi mul siis olemas, pealkiri on olemas. Ja nüüd siis, nii, aha, võtsin, lõpsasin korra pildi lahti ja nüüd mul on need aknad praegu siin kõik ees.
on natukene nihutama, siis siin üleval paremal on siis nupp Edit Page. Nii ja kui ma selle peale klõpsen, siis ma saan väga kergelt hakata siis seda ühte lehekülge siis toimetama, et siin oli meil juttu sellest fotost. Ma võin selle kustutada siit, panna hoopis foto ja otsida mingisuguse enda foto hoopis. Nii. Paneme siia kullerkuppu näiteks. Nii, save. Ja siis saan siia ka panna. Nii ma teksti ei taha. Või ta ikka tahab. Nii, ja paremal save and view changes. Nii, tekin muudatused ja vahepeal on vaja salvestada, just see oli minu viga. Ja nüüd jälle siis võtan edit. Nii. Edit page. Ja siis näiteks see tekstikoht, et valin selle tekstikoha ja siia saan kirjutada. Eks ma saan kopeerida, aga kui mul kusagil juba valmis on ja näete tegelikult jälle üks tore asja, et mul on siin siis võimalik valida erinevaid fonte, suuruseid ja siis sellised lihtsamad tekstivormistusasjad on ka olemas. Et see on minu mõelest hästi oluline, et ei ole nüüd ainult siis sellisel viisil, et oleks see lihtne tekst. Ja siin nagu üleval on näha, ma pean jälle siin vahepeal salvestama. Nii. Võtame veel korra, et siin üleval on näha, et mida siin siis veel saab panna, et saab videot panna ja slaidi esitlust ja tulpasid ja uudiseid ja signature ja mingi algiri ja dokumenti lisada. Nii et igasuguseid erinevaid asju. Ja kui ma midagi olen valmis teinud, siis siit on liigutamine hästi lihtne, et panen midagi alla ja üles need erinevad osad ja saan niimoodi panna. Nii. Kuidas, Annel, on kas mõni asi, midagi põnevat võiks näidata, mida teistes kodulehe tegemise kohtades ei ole? Et kas siin on midagi sellist, mis on kuidagi eriline? Nii, ma panen vaatel veel salvestan. Nii, ja siis on siin võimalik settingutes siis panna oma lehekülge veel paika. Nii, manage pages. Siin on minu lehe, siin on lehed. Mul on praegu siin üks. Nii, ma võtan uuesti selle edit ette. Aha, proovime selle add pages ka, see on hea mõte. Nii, paneme save, et ma saan siis ühe lehe juurde teha, eks ole. Et kui ma nüüd panen add page, võt siis ma saan valida siit. Et kas standardse fotoalbumi, külaliste raamatu, et mulle saab kirjutada, blogi teha, esilehe, video, mingi innakirja, aadressi ja näete veel others. Siin ongi pusle ja siin ongi see memory mäng ja foto postkaard ja mis see pedigree ongi siis nüüd siis see... Ma saan siia panna oma siis selle koera tõukaardi siia ilust, jah? See on küll päris hea, kes on isa ja kes on vana isa ja nii edasi. No muidugi võib näete nagu tellimise peale oma lemmik loobaned detailid. Ma kujutan ette, et mõni selline koerapidaja seal praegu oleks täiesti vaimustuses sellest. Et võimalusi erinevaid asju lisada on tõesti palju. Et ainuke asi, mida ma pean siis arvestama, on, et neid sai siis lisada siia 15. Et kas seda saab ka teha, et kas ma saan ühe lehe teise alla panna. Et kui ma nüüd võtan veel ühe, panen näiteks nüüd mingisuguse standardlehe. Kas ma saan neid, aha, saab, nii kus ma siis lähen? Kas ma siis lähen settingute alla? Manage pages sinna. Aha, võt siit nähtavasti, eks ole, et kui ma lähen manage pages, siis kui ma võtan selle sub page, siis selle saan, selle alt saan, eks ole. Et selle alla ma siis saaksin, kui ma klõpsan siia, nii paneme siis siia näiteks mingisuguse videolehekülje. Nii, Anne noogutab ja
nii , ja siis saab võtta mingisuguse YouTube'i või Vimeo oma . Ma pean vist lingi panema , kui ma lihtsalt panen koer , siis ta ei leia mul midagi . No proovime otsida ühe YouTube'ist ühe koera siia lisaks veel . Noh , siin on igasuguseid nunnusid koeri . Dogs and babies . Nii , tuli . Ja siis jälle save and view page . Nii . Ja nüüd mul ongi tegelikult siis näete siia esilehe alla tekkinud see , et mul tekkis ka video , nii et ma saan siia sellist struktuuri ka täiesti natukene luua , et see on ka hea . Nii , aga mul on tunne , et vist kõik oluline on siin praegu näidatud või on midagi sellist veel , et mida ma peaks näitama , ma arvan , et keegi seda online poodi vist meil veel ei taha teha , et see oleks muidugi hea hakata neid materjale müüma , oma õppematerjale , aga ma ei tea . Ahaa , heli saab panna avalehele . Nii , kuidas see käib ? Võtan settings . Nii , edasi . Manage . Nii . ja nüüd music . Üleval , kus on meil music üleval , ahaa , siin ja . Music , kas see tähendab , et hakkab mul siis nagu automaatselt mängima või ? See on muidugi jess , jah . ja siis ma saan valida , Christmas oleks muidugi praeguse ilmaga täiesti hea , Jingle Bells . ma arvan , et kui ma selle paneks , ei läheks keegi mu kodulehele . no see oleks päris hea ju . Save and listen . nutiseade koeral , iPad võiks siiski olla . aa , ja siit saan kinni panna . no vot , see on nagu nii ja naa , eks ole , et noh , et need , ega need muusikaga kodulehed võivad ka kergelt nagu teinekord ärevust tekitada , et vales kohas lähete lahti , lähete seal konverentsile ja avate mõne lehekülje ja see hakkab mängima , ma tean , et see kõigile päriselt ei meeldi . nii , aga igatahes see on tore variant , et saab sellisel viisil muusika ka panna . seda vist paljudes kohtades ei saa . ja siin on siis kohe näha ka , et ma saan kohe jagada , eks ole , et Facebookis , Twitteris ja Google Plussis seda oma lehekülge . ja neid , seda plokki ma vist siit ära võtta ei saa , eks ole . et see tundub . nii , view website . nii , nüüd ta tuli lahti . nii , aga silmanurgast praegu piilusin kella ja avastasin , et vaatamata sellele , et meil on tegelikult ainult neli vahendit oli , siis need olid nii põnevad ja tasus põhjalikult uurida , et meie kell saab kohe 8 ja veebiseminar on läbi , nii et kiirelt jõuate esitada veel viimase küsimuse . aga sellise ilusa ilmaga on patt kedagi lihtsalt arvuti taga hoida , et ma kujutan ette , kuidas praegu linnud õues laulavad ja lilled lõhnavad . ahah , jah , et see koostöövõimalus , see on ju ka kodulehekülgede puhul oluline , et tõesti , et luua siis lihtsalt selline eraldi kodulehe parool , et mida siis teised teavad . ma tean , et osad kunagi sai Weebliga ka niimoodi tehtud , et tehtud üks konto ja siis selle kaudu tehtud , jagatud seda siis nii , et kõik läksid samade paroolidega siis . nii , aga suured tänud teile tänase õhtu eest , ma loodan , et leidsite mõne põneva vahendi  mida tulevikus kasutada ja ilusat seda
kevade jätku ja loodame, et see ilm ei lähe nii halvaks, kui ennustatakse, vaid et me saame veel seda jätkata. Ja just nimelt ruttu õue, et vasti on Eurovisioon ja nii edasi. Nii et kohtume, meil on veel siis üks veebiseminar tulemas sellest sarjast, see on siis maikuu töövahendid, kui keegi mõne saadab, üks on mulle juba saadetud ja siis võime kõik suvesse minna. Nii aga suured tänud teile ja ilusat õhtut!